Fish Ard Mhacha go raibh héanamh ant amach an uirigh á Cumann na Mhacha Roscommon ar rístim líana. Clídar son agus Ard Mhacha muoinecháin agus níor bhíidir iad as círí is galibh ach aon chudaí na bháin. Raich buan seo go mórchan tarfa an dá orn. Dáhí na mór agus Seán Ó Péir a hamon trátarachta. Agus an son a carú leis na cosantóirí ha Andrew Mornin. Lán cholaí Ard Murphy. Brú nach beagachar agus na tosathe sin mud a haíon an bhór I le bainisteoirí nuair a dhéanann na tosathe an Obairchróig iarracht ar BuaicphointI son ó Diarmuid Murta agus an Council Seolta Harris an Trasnán agus bhfuil an capté an na déanamh cilna chaptéine son. Yeah, score on Darsin sin ó Diarmuid Murta a chonig sé lug an brú a bhí hosaithe Roscommon a chuid Aaron Brady inis o Ail Finn agus ceann mór amach a Joel na páicán a bháil ar fada mohan son agus úmpú do bhaise an chaid seoltaisteach go dtíon lína lántasach mar a bhfuil Dara Craig má hábal a scór a gáil. Tar bh an tasan neamh sé úntach cinn tean dartar há siad eile histeachant sa Murta a ríist. Murta! Bogóbert am lagíocht ará tasáte isteach an líntána agus anahús a Roscommon. Yeah, agus tastín beganín an táhait inisisiríist agus ach an gluiseach sin idir hínahin agus Murtan sin agus cuscéim réchléan sin agus mar dúirtú beganín an tá leis ach ag an am céanna cléochna sé agus Chancella. Chancella cá siad amach tíad agus I mleor sa breisicá agus an darabáide Bachtek Roscommon in the mark, chuch a second, Enda Smith leis an dara count. Yeah, agus dúirt muid rih an cluife go rá kickan amach fíor hábhachtach ach botún an sin ó chúlbáide Ard Mhacha an sin Blaine Hughes ach neadig Enda Smith go crinne sin agus tús blódrach. Well, ha cupboard nú tastal bhaine chis na bliana peiscéile Ard Mhacha an ún sí. Iad 8 pointe gúil a gcónaí. Se gluiseach an bha fórna bhatha an Council buailte ag McConville agus Harris an Trasnán agus son níos fearr as Ard Mhacha. Sainin adul suas clíán seo na páirce agus an aidir bagáinín beag scailtear a seach an tút fé hénig níl cheolaisteach díos na tosathe. Diarmuid Murta inis a tacht amach las mudan stua a ríist. Tuair sé fé hénig beidir agus an Council buailte an Council buailte go mú táfa sé pointáilta go dtí an Council buailte Ard a bhóhaint, fada a bhóhaint, pointáilta a bhóhaint, an tíú cúpla fachtantaige. Ruáin Harnáis a ríist. Yeah, agus siad an stíl atá chun na deisen na chruthú ní acamuid mór an kickin na fada isteach 23 méadar. Bí a caintear kick mór fada an son ó Dara Craig agus iarracht eile ar BuaicphointI. Conor Turbert inis. Pass isteach an son a chamach a réisiad a ríist. An son buailte an stúa nó Andrew Mornin. Sin O'Neill inis. Siúd a féchanta Jonas Bricky sin iarracht an a bhrear. Fad má hain sé Harris an Trasnán agus lena cheartúirt do scór breán son ó sin O'Neill. A ríist an Ard Leo, Clíán Hall na Park, sin níos fearr as Ard Mhacha agus an séile buaite agus buaite go ghlanan sanna có ceann mór grí Ard las mud an stúa beag seo Harris an Trasnán a bhd éad an níos fearr ó Ard Mhacha. Garrett Sheed an son Cian McConville písa anaías gadaíochta an son ó Niall Higgins agus a bhfuil le Roscommon ar an bhliúnsaí ach an chaid cailteacha an seilibh cailteacha dar a híanahin leonta an son las mud an stúa agus sin pointe nó díos an a bhrá an dara ceann as i chéile go sin O'Neill. Aaron Brady leis an gicamach, ceann mór Ard, céad ruthig sciar an na caide, ruthig Andrew Mornin a fuair cárta buí ó chéana bhíon inis. Seo chuin Ard Mhacha, há siad eile histeach an sa le Ros Comáin agus sin an bháide. Tháinig son ar fad agus há locht takeíocht a Roscommon rá mar a bheith bert fácathe siar an son ag Ard Mhacha agus há muir taobhlíne an sa. Agus há sé dír gláirt leis an réiteoir stóilm na do a bhacaigh an muir taobhlíne é sin. Cíimiid an sa ríiste. Cíimiid an báide an sa ríisteach go háirithe.
Yeah, we're seeing Ros Comáin go on kick sin no an pass sin nach sin ráit is dóilm go rá nach ra ach bert fáci hir ag Ard Mhacha. Agus Chlí agus dean na nát ná go bhfuil an Pinós an gartha Ard Mhacha. Yeah, agus sin an dar na huaire a gaithí gur hála sé sin go Ard Mhacha agus is dóilm an chéadúir sa géide go bhfuir Diarmid Murta go bhfuir sé BuaicphointI agus tá sé fáil pointe bháin seo, so sin 3 pointe de bhar an réal sin bheith briste ag Ard Mhacha. Agus chuig nómatí diaag beáinín féin bhn fáca hinsa agus bhfuil ní bhfuir Ard Mhacha náta scórála a gáardach agus ausú beáinín sin ceann ó Ros Comáin agus in ceann san seolta, bhfuil san seolta thar sin trasnán. Kick séir ag Enda Smith do Ros Comáin sin pas glóte. Ros féad leis an fear nóin san Jack Duggan a hantu in bhart san diantaige chu sé buailte istigh sa chúine ach slash chéim das an son ó Jack Duggan há sé íala isteach a Jonah Carnoige chasna bhéalháide agus istigh san líontáin an count san fachta an báta áirithe son ag Paul Carey Jack Duggan leis an obair fad Nicmar an sanna slash chéim an dalamolócar heige an gus an tóir pas trasna bhéalháide lena ghoran. Scór cinú nach dóilm an sin agus an rud sin a deann siad a gaithí go ngrúthain na cúl na clufií. Seans go darló sé seo inniuh. Ó sin O'Neill leis an gúpla an son ó chic séir chuig nómatí fácathe go chun an bhearna son a laidú agus há sé únta é sin I dhéanamh inis Kim McConville an Counson, há sé las mud an stúa an Counson buailte I Joel na sprice agus an Counson well sin pointe glóte. Agus an banán séite hinsa agus an bhart dianta ag an Bhuireann Peile. Very important that we got a performance. First 15-20 minutes probably set the tone for it and held on probably a small bit in the end, but yeah, delighted with the win. So it's just setting us up now, like we're in Galway now in 6 days and we're looking there. Look, win would be brilliant, but as long as we're performing and we're improving, I think that's the aim of the game for us. And like I said, when you're getting exposed to Division 1 football for 10 or 12 debuts this year, it's great.